Bugün iştirak etecek bizim musafirlerimizge azır bir resim berecem, çünki, ebet, resimni yapması, bu bir endi ustalıqnı talap ete, bu bilgini talap ete, bilmek kerek o resimni nasıl yapmaqnı. Biz bugün ösümlik örneklerinen yapacamız, qısmet olsa. Çünki ösümlik örnekleri eñ çoq bizde böyle darqalğan, unağışta olğan örnekler. Pek güzel manaları bar er biriniñ. Bir köşeden ve böyle etip devam etesiz. Añladıñız? Yani keldiñiz, toqtamaysız. Mına bu yerde toqtadıñız. Çünki eger de toqtasañız, soñ aynı bu yerden siziñ yipiñizniñ qalınlığı deñişecek ve o qopqan dayın körünecek. Onıñ içün tırışıñız, başladıñızmı, qıyışmı, nasıl olsa, devam etmege. Я вообще занимаюсь ворсовым ковроткачеством, да, занимаюсь вышивкой в школе ступени у Халиды Оджа Венеры Курмаевой, да, и поэтому знать эти орнаменты, ну, услышать про эти орнаменты, что-то еще новое показалось очень интересным. И роспись на стекле витражная, ну, вообще супер. Milliy sanatımızğa meraq duyam, onıñ içün bu master-klassqa qoşulmağa qısmet oldı ve pek bahtlım. Şimdi oturıp öz resimni yapam. Bu resimde temel örnek bar, üç köşelik bu bir ev, bu temelimiz. Erkek kişi bar, evniñ, qorantanıñ temeli. Qadın timsalleri bar, qız timsalleri bar. İşte, bu örneklerden toplanılğan güzel bir resim olacaq, dep ümüt etem. Bizim sanatımızda yoqtır böyle şey, misal, bu çiçek qırmızı olsa, bu da illa qırmızı olmalı. Böyle şey yoqtır. Bilesiz, nağış etkenler, olar bile. Bizde tsvetovaya antisimetriya. To est, eger de örnek, eto polnostyu simmetriçno, eki taraftan aynı, örnük, resimde, resim yapqanda tüsler bizde aynı olmay.